warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kita di KNC Channel. Kali ini kita akan belajar lagi bahasa Madura. Kali ini kita akan belajar kurang lebih selama 15 menit. Mudah-mudahan video ini bisa bermanfaat untuk kalian semua. Karena kata atau kosakata yang digunakan sedikit agak rumit, mudah-mudahan tidak membuat mulut kalian belepotan. Oke, sebelum kita mulai, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Terima kasih. Matos horas sè rajâèpon dâ' sadhâjâèpon para ghuru sareng kanca, sala lopotè pangocabhân sareng tolèsan. Buwâng ingus. Asèssè. Asèssè. Sana buang ingus di kamar mandi. Kassa' asèssè neng jeddhing. Kassa' asèssè neng jeddhing. Bersin. Assèman. Assèman. Kalau bersin, tutup mulutnya. Mon assèman, tutup colo'na. Mon assèman, tutup colo'na. Ngupil. Nyongkè' gherrâng èlong. Nyongkè' gherrâng èlong. Jangan ngupil kalau lagi ngomong sama orang. Jhâ' nyongkè' gherrâng èlong mon agessa bi' orèng. Jhâ' nyongkè' gherrâng èlong mon agessa bi' orèng. Jatuh. Labu. Labu. Jatuh di mana? Labu è dimma? Labu è dimma? Atau bisa juga, labu neng kamma? Labu neng kamma? Terperosok. Telobuk. Telobuk. Aku hampir terperosok di jalan saat hujan. Engko' para' telobugghâ è jhâlân teppa' ngojhân. Engko' para' telobugghâ è jhâlân teppa' ngojhân. Tersandung. Tepakpak. Tepakpak. Hati-hati tersandung, banyak kerikil. Tè-ngatè tepakpak, bânnya' kerèkèl. Tè-ngatè tepakpak, bânnya' kerèkèl. Terjerembab atau jatuh tertelungkup. Jrungngep. Jrungngep. Irfan terjerembab saat bermain bola. Irfan jrungngep teppa'na amaèn bal. Irfan jrungngep teppa'na amaèn bal. Terguling. Aguling. Aguling. Kucingku suka berguling-guling di rumput. Tang kocèng senneng aling-guling è rebbhâ. Tang kocèng senneng aling-guling è rebbhâ. Tidur. Tèdung. Tèdung. Tidur dulu biar tidak mengantuk. Tèdung ghâllu, malè ta' ngantok. Tèdung ghâllu, malè ta' ngantok. Tertidur. Tetèdung. Tetèdung. Temanku tertidur saat nonton film di bioskop. Tang kanca tetèdung teppa'na nèngghu film è bioskop. Tang kanca tetèdung teppa'na nèngghu film è bioskop. Tidur pulas. Nyeddhâ. Nyeddhâ. Jangan diganggu, sedang tidur pulas. Jhâ' ganggu, teppa'na nyeddhâ. Jhâ' ganggu, teppa'na nyeddhâ. Tertidur sebentar. Terreddhep. Terreddhep. Aku tertidur sejenak di kelas karena sangat capek. Engko' terreddhep neng kellas polana cè' lessona. Engko' terreddhep neng kellas polana cè' lessona. Ngorok. Ngerrok. Ngerrok. Suara ngoroknya keras sekali. Sowarana kerrok cè' lanyèngnga. sowarana kerrogghâ, cè' lanyèngnga. Bèlè', bilâ', bilâ'. Bersihkan dulu bèlè'nya. Bersè'èn ghâllu bilâ'eng. Bersè'èn ghâllu bilâ'eng. Mengigau, ngajhâk, ngajhâk. Kamu kok sering mengigau kalau tidur? Bâ'na ma' segghut ngajhâk mon tèdung? Bâ'na ma' segghut ngajhâk mon tèdung? Bangun, jâgâ, jâgâ. Tadi malam kamu bangun jam berapa? Malemma bâ'na jâgâ kol bârâmpa? Malemma bâ'na jâgâ kol bârâmpa? Cegukan, cekko'an, cekko'an. Setelah tertawa keras, Bagas cegukan berkali-kali. Samarèna ghellâ' lanyèng, Bagas cekko'an li-bâliyân. Samarèna ghellâ' lanyèng, Bagas cekko'an li-bâliyân. Bersendawa, adherrep, adherrep. Saya sering bersendawa setelah minum soda. Engko' segghut adherrep samarèna ngènom soda. Engko' segghut adherrep samarèna ngènom soda. Tersedak, pledden, pledden. Kalau makan jangan berbicara agar tidak tersedak. Mon ngakan jhâ' aghessa, malè ta' pledden. Mon ngakan jhâ' aghessa, malè ta' pledden. Ketulangan, tepellang, tepellang. Hati-hati kalau makan ikan bandeng, nanti ketulangan. Tè-ngatè mon ngakan jhuko' bhândheng, dhâggi' tepellang. Tè-ngatè mon ngakan jhuko' bhândheng, dhâggi' tepellang. Kesemutan, gringgringan, gringgringan. Kakiku sering kesemutan kalau duduk bersila. Tang soko segghut gringgringan mon asèla. Tang soko segghut gringgringan mon asèla. Kelilipan, jhruppen, jhruppen. Mataku kelilipan debu saat naik motor. Tang mata jhruppen abu teppa'na nompa' motor. Tang mata jhruppen abu teppa'na nompa' motor. Kebentok atau tertumbuk, teghudhuk, teghudhuk. Kepalanya kebentok tiang di jalan tadi pagi. Cèthagghâ teghudhuk pangpang è jhâlân ghellâ' ghi' lagghu. Cèthagghâ teghudhuk pangpang è jhâlân ghellâ' ghi' lagghu. Terlewat, telambâs, telambâs. Pelan-pelan saja sudah dekat, nanti terlewat. On-laon bhâi, la semma', dhâggi' telambâs. On-laon bhâi, la semma', dhâggi' telambâs. Berak, ataè, ataè. Adikku berak di celananya. Tang alè' ataè è calanana. Tang alè' ataè è calanana. Terlentang, aghentang, aghentang. Paman tidur telentang di kursi karena kecapean. Ghuttèng tèdung aghentang è korsè polana kalessowan. Ghuttèng tèdung aghentang è korsè polana kalessowan. Terkejut, takerjhât, takerjhât. Orang itu meninggal karena terkejut mendengar kabar dari saudaranya. Orèng arowa matè polana takerjhât ngèdhing kabhâr dhâri tarètanna. Orèng arowa matèng polana takerjhât ngèdhing kabhâr dhâri tarètanna. Oke, sampai di sini video kita. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian semua. Mator sakalangkong.